Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna prefectura marka kamachikmanta willaykunawan chayamunchikmi. Yalishka punchakuna prefectura marka kamachikmanta llankaykunata paktachirkami subtrópico Lamana kitipi. Shinallatik Laguamasa Museo Etnohistórico de Artesanías del Ecuador Mindalay kiti llaktakunapi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Sarawasi ayllu llakta sakirinmi Chukchilán kitille Sikchus kitiman yalik. Kay uchilla ayllu llaktapi ayllukuna tarpunmi mora mishki murukunata. Kay ayllu llaktapak ayllukuna punllandi punllandi allpakunapi llankashpa yallinmi. China llankakpipash kay feriaskunaman katunkapak llukchikpika mana precio justokunata paganchu. Jaime Ayala kay ayllu llaktamanta riksichirkami sarun watakunamanta pacha kay murukunata tarpushpa kunankama shamunchik nirkami. Los socios somos productores de mora, porque eso es lo que somos aquí en la comunidad. Todos por lo general cultivamos y producimos mora y de eso vivimos. Somos jóvenes, que los jóvenes estamos luchando y seguimos luchando porque así con esto ya tenemos logros, tenemos mercados y que de eso estamos superando y así queremos seguir luchando, abriendo mercados y progresando económicamente aquí la asociación y toda la comunidad. Rosa Pastuña kay asociación tantanakuymanta kullki wakichik riksichirkami tawka watakuna kay uchilla mishki murukunawan llankashpa shamunchik. Ashtawan mana maypi alli katunata charinchik nirkami. Pero no tenemos dónde entregar, pero hay esperanzas quizás las instituciones que están acá, que quisiera que nos ayude buscando otras fábricas para poder nosotros entregar, para salir de nuestro sufrimiento. Es una lástima, lastimamos mano, luchamos. Chaymanta prefectura marka kamachik shinallatik Fundación Codespa yanapak wasikunamanta kurkami shuk balanza electrónica hillaykunata paktalla kay mora mishki muyukunata katushpa llankachun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Jueves 30 de junio, Raymi Punlla, Gobierno Provincial Marka Kamachikmanta Certificado Sanitaria pankakunata yallichirkami kay Asociación de Monte Carmelo shinallatak Pucayacu Productores de Panela y Lácteos tantanakuykunaman. Kay pankakunata mutsurinkami kay mishki muyukunata paktalla kay hatun mercados katuna rantinakunaman yallichinkapak. Ricardo Vera Monte Carmelo tantanakuyta pushak riksichirkami kay caña mishki murukunamanta paktalla shuktik markakunaman suyukunaman sumak alli llankashpa entregankapak nirkami. Toda esa energía, esa buena voluntad que tuvieron por ayudarnos con el registro sanitario. Esas son las autoridades que desinteresadamente están en los puestos para acá. Hay gente que la verdad que llega y se olvida de la gente, de los campos, digamos, más que todo. Pero una gente que así trabaja, eso es de felicitar y agradecerles así, frente a frente. Fabián Ibáñez, Asociación de Productores Agropecuarios Pucayacu tantanakuymanta pushak shinallatak riksichirkami kay certificados pankakunaka mutsurinkami kay quesomanta alli precios justokunawan katunkapak nirkami. El quesero común, él prácticamente pagaba el valor que él quería a los productores. En vista de eso, para no sentirnos explotados nosotros, vimos la oportunidad de realizar este proyecto y gracias al apoyo de las instituciones se logró cristalizar el proyecto. ¿Cuántos años tienen ya esta productora, esta quesera? Está funcionando ya 2 años. Mashi Jorge Guamán Coronel markapak apuk nirkami kay llankaykunata ayllu llaktakunapi yuyashpa paktachikunchik shamuk punllakunapak alli kawsaykunata charinkapak nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. El Ministerio del Ambiente, teniendo presente que el uso de la tecnología ayuda en la simplificación de procesos, optimiza el módulo de regularización ambiental. Antes, para el trámite de una licencia, la documentación entregada se ponía a consideración de varios criterios técnicos. Para otorgar un certificado de intersección, el problema más grave era la dilatación de tiempos y la revisión y entrega de los certificados. Ahora, con la certificación automática implementada, existen formularios sistematizados, donde la información facilitada por el usuario genera de manera automática el certificado de intersección. Para obtener de manera automática su certificación, basta con registrar sus datos por internet, ingresando al portal suyaambiente.gob.ec, en la pestaña Regularización Ambiental, Categorización Ambiental Nacional. Para la creación de un nuevo usuario, debe registrarse todos los datos incluidos en el formulario, considerando si es persona natural o jurídica. Con el usuario y clave asignada, usted procederá a registrar un nuevo proyecto. En el campo de usuario, usted ingresará el número de cédula o RUC y la contraseña. pequeña. Para registrar un nuevo proyecto, escogemos calidad ambiental, regularización ambiental, nuevo proyecto. Debe llenar todos los campos indicados en el formulario, escogiendo la actividad económica a realizarse e incluyendo las coordenadas de ubicación del proyecto. De manera automática, se genera el certificado de intersección y obedece a los datos proporcionados por el usuario. Trabajamos para mejorar nuestros servicios y generar un Ecuador cada día más verde. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. 120 Lawa Masa ayllukuna riego yakumanta chaskirkami. Lawa Masa ayllukuna kimsa wata washa shinchi llankaykunawan paktachirkami riego hichana yakuta charina yuyaywan. José Tipán yakumanta pushak mashi markapak apuk llankak mashikunata yupaycharkami kay hatun muskuy llankaykunata paktachishkamanta. Shinallatik rimarkami yakumanta mutsurishkanchimi chakrakunapi, kiwakunapi, murukunapi hichankapak nirkami. Este trabajo vale la pena y también va a ser un bastante aprovechable para nosotros. ¿Qué más van a producir ya con agua de riego? Luego de esto nosotros tenemos la finalidad de sobresalir con nuestros pequeños cultivos y también mantener nuestra ganadería con unos buenos cultivos. Chaymanta Prefectura Marka Kamachik Lawa Masa ayllu llaktapi hichana yakumanta llankaykunata tukuchishpa yallichirkami. Shinallatak markapak apuk mashi Jorge Guamán nirkami kay llankaykunata ayllu llaktakunapi yuyashpa llankashkanchik. Shamuk punchakunapak ñukanchik wawakunaman alli yakuta sakinkapak nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shinallata Prefectura Marka Kamachikmanta kay recinto La Luz de Sillagua Pangua kitipi 22 mashi panikunaman ishki kutin mikunakunamanta yakumanta convidarkami. Yallishka sidwa killa allpakuna kuyurishpa kay ayllu llaktakunata llakichishkamanta. Shinallatak viernes shukniki julio punllakuna gobierno provincial Marka Kamachikmanta kutishu convidaykunata yanaparkami yaku murukuna útiles de aseo shinallatak shuk coordinacionkunata charirkami wasikunaman imashina kay hillaykunata yanapanamanta. Carlos Raúl Camacho kay recinto uchilla tantanakuymanta pushak riksichirkami yallishka abril killa allpa kuyurishpa hatun llakikunapi chayarkanchik. Chaymanta yanapak wasikunata mañanchik yanapaykunata yanapachun nirkami. Tuvo algunas casas, algunas casas, bien contadas, por ejemplo, de las que se fueron de hecho al suelo, son 7. Y las demás son cuarteadas, cuarteadas nomás. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Fundación Sinchi Sacha y el Museo Etnohistórico de Artesanías del Ecuador Mindalay, Prefectura Marka Kamachikman shuk reconocimiento pankakunata convidarkami. Ashtawan sumak suyukunata tushpuykunata paktalla riksichishkamanta. Kay tantanakuykunapika chayarkami 30 markakuna. Shinallatik Cotopaxi markapak apuk mashikuna suyuk mashipanikuna chayarkami. Kaykunaka Cotopaxi marka llankaykunami kashka. Ñukanchikpa kawsay unancha tantanakuykuna maki mañachik churay mikunakuna shukta identidad cultural kawsaykuna chikan chikan markakunaman karu mama llaktakunamanpash rikuchinkapak riksichinkapak nirkami mashi Jorge Guamán Cotopaxi markapak apuk. Muchos creen que no hay identidad en la provincia. Tenemos identidad, tenemos trabajo, tenemos con qué hacer, hombres y mujeres que investigan, que tienen su conocimiento en ese marco, estamos logrando, y para nosotros, para la provincia, abrir la puerta a nivel del país y fuera de ella es una oportunidad. Juan Francisco Uksha y Luis Alberto Uksha kay tantanakuykunapi paykunapak llankashka suyukunata riksichirkami, ñukanchikpa kawsaykunamanta ama chinkachinkapak kay suyukunapi rikuchishpa llankanchik nirkami. Trabajamos es con la visión de que nuestros hijos y nuestros nietos que no se pierdan de nuestras vivencias, de nuestras culturas, porque ahí está el maravilloso, la vivencia de los pueblos indígenas. Siempre pintamos todas las costumbres que tenían nuestros indígenas, nuestros antepasados. Ahora desde hace 15 años atrás empezamos a rescatar todo lo que tenía que ver con símbolos andinos, que tiene que ver muchos colores sagrados de nuestra Pachamama. Y ahora desde hace 3 años pintamos con símbolos precolombinos que resaltan la historia de nuestras culturas en el Ecuador, que de cierta forma nos ayuda a innovar las piezas artesanales para que de esa forma nos conozcan no solo con las pinturas de Tiwa, sino que mucho más arraigado en las raíces de nuestros antepasados. Kay kamallami kay willaykunata apamushkanchik shamuk viernes chaska tutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública. trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.